bilten spor pour sa Vandredi, mon konmans avek Olenpik pour bann zenn. Sesel pe ganny reprezante dan Zwe Olenpik bann zenn ki pou fer Buenos Aires, Larzantin, ant le 6 a 18 Oktob, par trwa atlet dan naze ek atletik, nazer Samuele Rossi e Alia Palestrini, ensi ki Tessie Bristol, pou partisip dan sa zwe lo lenvitasyon e zot pe ganny akonpannyen par sef de misyon Anna Barra, lantrener Guillaume Bachmann e Stefano Palestrini. Zwe Olenpik pour bann zenn i en levennman miltisportif enternasyonal organize par Komite Olenpik Enternasyonal. Sa zwe i ganny fer tou le 4 an, menm format avek Zwe Olenpik. Premye Zwe Olenpik pour bann zenn ti fer an Sengapour an 2010, tandis ki dezyenm ti fer an Nanjing, Lasin, an 2014. Limit laz bann atlet i 15 a 18 an. Dan sa zwe sa lannen, pou annan 32 disiplin sportif, enkli pour premye fwa BMX freestyle, kiteboarding, ensi ki beach handball. I pou osi premye Zwe Olenpik pour bann zenn kot i annan menm kantite atlet fiy e garson. An tou, en total 3920 atlet sorti dan 206 pei pou pran par dan sa zwe. Kontinyen bilten avek foutbol, Marine Maintenance i zwenn Beau Vallon e Mont Buxton konman bann lekip ki'n kalifye lot round tournwa pour Lakoup Grand Case. Dan match yer, Marine Maintenance ti kont lekip Pralinwa, Baie Ste Anne United, e se en sel gol dan dezyenm lanmwatye ki ti fer ladiferans pour Marine Maintenance. Marine Maintenance i en lekip ki zwe dan trwazyenm divizyon e i konpri bann zwer ki ti renonmen en letan, parey Ralph Albers, Marcel Labiche, Nelson Sofa, Georges Ravinia, pour nonm enn de. Baie Ste Anne United, li, i sanpyon knockout Praslin La Digue, e avek kondisyon fizik dan zot lavantaz, ti vwar zot konmans for e met presyon lo gol zot oponan. Sa lekip Pralinwa ti'n devret ouver skor depi 15yenm minit, ler Christian Moïse i fors son larantre dan kare penalti, dan en bon pozisyon, i met son desey par lao bar. Pour en pe letan, Baie Ste Anne United ti gard presyon lo Marine Maintenance, Laurent Lesperance sa fwa si ki pase lo lezel, e ler i santre, ti tonm bon pour lot Lesperance, Jude, ankor sa lekip Pralinwa pa ti kapab servi zot sans devan gol. Me pa ti ankor fini, ler Lesperance i ankor servi son lavites pour pase dan defans, se poto ki pou retourn son lesey. Se te ver lafen sa premye lanmwatye ki Marine Maintenance ti kapab sorti en pti pe, e la, ti annan tre bon sans pour zot pas devan zot osi, me Ervin Pragasen pa ti kapab fer konte. 0-0 apre premye 45 minit, toulede lekip ti pe ekspekte fer pli byen dan dezyenm half, e ankor la, se te Baie Ste Anne United ki ti konmans for. Lasirman sa lekip ti'n devret pas devan, ler Frédéric César i vwar li tousel devan golkip Julio Toulon, me i mal kalkil tou keksoz. Ti en dezyenm lanmwatye kot Marine Maintenance ti'n amelyore e avek bokou lespri foutbol, zot ti kontrol sa match e menase pour pran lavans zot osi. 60yenm minit, James Albert i pase devan defanser Marimba, son lesey ti kadre, me byen sove par golkip Christopher Marimba. Pa ti tarde, pran en lot sans pour sa lekip an ble, sa fwa si Albert e Charles i aranze pour Samuel Henriette, sa enn ti fini par lao bar. Ti annan konsern pour lantrener Clovis, me se te son lekip ki ti kontinyen domin sa dezyenm lanmwatye, petet lo lesey Marcel Labiche, me ankor golkip Marimba ti'n ariv atan pour sov danze. Se te finalman 15 minit avan lafen ki Marine Maintenance ti ganny sa gol laviktwar. James Albert i bat golkip, me se Christopher Moïse ki ti met boul dan son prop gol pour konfirm viktwar 1-0 pour Marine Maintenance ki kalifye prosen round sa tournwa Lakoup Grand Case, kot la zot pou rankontre lekip Premye Divizyon, Foresters. Touzour dan sa ki konsern tournwa Grand Case ki pe zwe, i annan Mont Fleuri ki pe bat Victoria City par 3 gol lo 2. Sa ti dan letan half time, sa match i ankor pe zwe. Nou reste avek foutbol, nou aprezan vwar rezilta match Lig SEPL ki'n zwe ozordi. Stade Amitié, i annan Côte d'Or ki'n kit lo draw 1-1 avek Northern Dynamo. E dan Stade Linité, Au Cap e La Passe, se lekip Au Cap ki fer viktwar 4 gol lo 3 kont sa lekip La Digue. Foutbol i zisteman lo progranm demen, alors annou swiv fixtures ki pou annan sa wikenn. Demen pou annan match Lig Premye Divizyon ki pou zwe lo laplenn La Digue, sa pou apartir 3 zer apremidi, Red Star Defence Forces pou kont Anse Réunion. E 4 er dan Stad Amitié, Light Stars pou kont La Haine. 4 er 30, Stad Linité, Saint Michel kont Saint Louis. Demen pou osi annan bann match volleyball dan kad Lakoup Land Marine pour bann fanm dezyenm divizyon. Apartir 1 er 30 apremidi, Juniors pou kont Trials. 3 zer, La Digue pou kont ASU Youth. E 4 er edmi, Saint Louis Bombers pou kont Victoria Sisters. Basketball osi i annan lo progranm demen, Lakoup Federasyon, apartir 6 er diswar, match zonm an premye divizyon, Beau Vallon Hits pou kont Mont Fleuri Dogs. Match pou zwe Palais des Sports. Nou letan ansanm i termin la, fodte espere i ava annan sports ki ou ava al swiv pandan wikenn. Ziska ki nou rezwenn, pas en bon wikenn.